welcome back to my channel. Jumpa lagi dengan saya, Grangadinya Angga Official YouTube. Konten kali ini mau update RAM laptop bawaan dari 2GB ke 8GB. Simak terus video saya ya. Kita kali ini kedatangan laptop Lenovo, mau upgrade yang 8GB. Kita bongkar dulu RAM-nya. Oke, ini RAM laptopnya sudah kelihatan, kita fokuskan ya. Ini adalah spesifikasi dari laptop yang kita punya Lenovo sesuai dengan spesifikasinya DDR3L 12800. Ini RAM-nya 8GB. Dari bawaannya kita 2GB, kita upgrade ke 8GB. Dan alat yang dibutuhkan, kita butuh dari plus ini ya, yang plus kecil untuk membuka laptop. Oke, sekian dari saya video tutorial cara update RAM laptop bawaan ke update 8GB. Simak terus video saya, jangan kemana-mana, jangan lupa like, share, dan subscribe, karena subscribe itu gratis. Terima kasih.